Джандет харам болгъанды дегенни магъанасы не затды? Джандетге кирлик тюлдю дегенни магъанасы не затды? Алимле айтхандыла, ахлу сунна уал джамаа. Адам уллу гюнах амалтын ёмюрлюкге джандетде къаллыкъ тюлдю дейле. Уллу гюнах амалтын, то есть джаханимде къаллыкъ тюлдю дейле. Джаханимге тыйыншлы болады, алай ёмюрлюкге къаллыкъ тюлдю анда дейле. Айтхандыла, бу хадисни эки тюрлю магъанасы бар дегенле. Биринчиси, кимле халал этселе, Аллах харам этгенни. То есть Аллах харам этгенди аны. И аны халал этселе кеслерине, ала ол сагъатда динден чыгъадыла. Аллах харам этгенни халал этгенлери ючюннге динден чыгъадыла, и аны бла ёмюрлюкге къалыргъа тыйыншлы боладыла джаханимде. Ол биринчи къауум. Экинчи къауум, огъай, харам, Аллах харам этгеннге харам дейди. Ад-дияса харам дейди. Но алай а иманны къарыусузлугъу бла ревности джокъду. Ала да джаханимге тыйыншлы боладыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзю бла. Джаханимге тыйыншлы боладыла. И джаханимде азапларын алып, только алай чыгъарыкъдыла джандетге дейдиле. Биринчисинде харам деп келеди да, сёз ючюннге. Джандет харам болду деп келеди. Экинчисинде джаханимге кирмей къаллыкъ тюлле деп келеди. И башха хадиследе бардыла. Наммам да, наммамны юсюнден келеди. Сёз джюрютгенни юсюнден. Экеулени ортасында сёзню ары-бери ташыгъан. Ол да джаханимлиди деп келеди. Джандетге кирлик тюлдю, джаханимни сынамагъанлай. Магъанасы олду. Если адам тауба этмейин ол затда ёлгени болса, если адам ол затда ёлгени болса, джаханимде тазаланмай гюнахларындан джандетге кирлик тюлдю деген. Джаханимде тазаланмай гюнахларындан джандетге кирлик тюлдю дегенле, саллаллаху алейхи ва салламны сёзюню магъанасы олду деген.